سلام الله عليكم خوتنا وحبابنا وصحابنا والناس الزوينين ديالنا، مرحبا بكم في لاشين ديالكم مروكي المانيا. ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير، صحه فطوركم الناس اللي غتفطر، صحه سحوركم الناس اللي غادي تسحر، واللي صايم صحه صيامكم. اليوم ان شاء الله بزاف ديال الاسئله كيتعاودوا في لي كومونتير، خويا واش الالمان في العنصريه، خويا واش الالمانيه اش كيبغيو المغاربه والجزائريه والتوانسه، خويا واش نقدر انا نجي هنا ندير لوجو غادي تقبل ليا. انا جبت لكم واحده المانيه بنت البلاد، ما غاديش يعني بوجه ماشي مكشوف، فهمتيني، ما بغاش تبين يعني بلا كل الصراحه انها ما تبينش وجهها. غادي نسولها وهي غادي تجاوبني بحكم انها هي بنت البلاد المانيه وخدامه مع اللاجئين، يعني خدامه مساعده اجتماعيه، فهمتوني، يعني سوسيال اربايترين فهمتوني. ولا لا، الناس اللي عارف الالمانيه يعرفوا هذه الكلمه هذه. دابا راه كتشوفي وكتضحك. المهم انا غنوز لها دابا كما قلت لكم، غادي نسولها وهي غادي تشرح لينا بحكم انها بنت البلاد، غادي تشرح لينا كيفاش السيتوياسيون هنايا، واش الناس اللي غادي تجينا غادي تقبل لهم اللجوء ديالهم، واش الناس يقدروا يديروا اوس بيلدونغ، واش الناس يقدروا يخدموا، واش الالماني تعز عليهم المغاربه والجزائريه والتوانسه. هذا هو السؤال المحبوب، وراكم عارفين يعني احنا غادي نديروا الفيديو غنديروا سبونطاني، فهمتيني. انا عندي بعض الاسئله قيدتهم هنايا، كنشتهم هنايا، نعم سيدي. وكما العاده ما تنساوش قبل ما نبداو، الناس ما ابونياش ابونا وصاحبي، راه الناس اللي كيتفرجوا راه 80% ما ابونينش و 20% راه مابوني، وخلوا شي كومونتيرات زوينين ولايك لايك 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 لايك. قبل ما نبداو كيما العاده طلع لي بالانترو خويا. المهم اخوت نبداو على بركه الله، غادي نقدم لكم الاستاذه ديالنا. السلام عليكم، كي دايرين بخير؟ هيا حياتكم تحية الإسلام وقال لكم كيدايرين بخير. المهم غندوزو السؤال الأول، والناس اللي بزاف اللي كيتسولوا سواء الناس اللي كاينين في أوروبا وباغيين يجيو لألمان، باغيين يبدلوا الوريقات ديالهم ولا باغيين يستقروا في ألمانيا، السؤال اللي كيتكرر بزاف خويا، واش ألمانيا فيها العنصرية؟ فهمتوني ولا لا؟ يعني واش ألمانيا فيها العنصرية؟ أنا ديجا كنت عطيت الرأي ديالي، قلت لكم أن ألمانيا المهم ما غاديش نكمل لكم، غادي نخليو بنت البلاد هي تشرح لينا واش فري كاين العنصريه هنايا، كيفاش الانسان يقدر يتجنب العنصريه، وكيفاش بنادم يقدر يتعامل مع شي واحد عنصري تلاقى معاه في الطريق. زو كونفيرس انفان دي اس اف خاغا است جيبت اس ان دوتشلاند راسيسموس. يا ich glaube schon dass es in deutschland rassismus gibt und zwar mehr als ich vorher dachte. Das merkt man ja jetzt gerade in der jetzigen bewegung mit den querdenkern und so. Ich glaube, dass das bei vielen damit zusammenhängt, dass die noch nicht so viel mit Leuten von anderen Kulturen zu tun gehabt haben und dass bei den meisten Leuten das so ist, dass das Fremde denen Angst macht und die deswegen schon rassistisch sind. Also jetzt, es gibt nur bestimmt gewisse Leute, die natürlich in es gibt Gefühl so einer Hass ja. gegen Ausländer oder gegen fremde Leute haben. Also ja. man kann jetzt nicht überall, also nicht alle über einen Kamm scheren. Ja. Ne? Ich glaube, es gibt auch viele Leute, die ganz, ganz offen sind und gespannt drauf sind, Neues kennenzulernen oder neue Kulturen kennenzulernen und wissbegierig sind, aber seit 2015 und auch jetzt aktuell erschrecke ich mich schon, wie viel Leute doch schon rassistisch sind. Gut, dann kann ich das kurz übersetzen, ne? المهم سولتها كما قلت لكم السؤال، واش كاين العنصريه في الالمان؟ قالت لي فري العنصريه كاينه، ماشي ما كايناش، كاينين الناس في دماغهم عندهم راسهم فيهم طاطا، فهمتيني، بلا ما فاهم ما قاري ما واعي، عمرو جامي فات الالمان، فهمتيني، عنده واحد العقليه حابسه كما تيقولوا الخوتنا الجزائريه، وتحياتنا لخوتنا اللي الجزائريه والتوانسه، ان كاينين بعض الناس ما تيحملوش الاجانب ولا عندهم ولا كيخافوا من الاجانب بسبب لي ميديا، فهمتيني، اللي تكتب لهم الجورنال هنايا، وكاينين الناس متفتحين فهمتيني واعين قارين كيتقبلوا الثقافه ديال الاخر، ما كيهمش منين غادي تكون انت، من المغرب، من فلسطين، من تونس، من الجزائر، غادي تجي هنايا غادي يقبلوك الا احترمتي القوانين، هذاك الشيء اللي ليك وهذاك الشيء اللي عليك، فهمتوني ولا لا؟ يعني هذه دابا شرحت لكم يعني العنصريه كاينه ماشي ما كايناش، وبينو بينكم عنصريه راه كاينه بارشو، باش نكونوا حنا واقعيين. المهم الالمان كما قلت لكم اللي غادي يجي هنايا وباغي انتيغرا وباغي يتاقلم وباغي يتعرف على الثقافه ديالهم راه غيولي غادي يجي هادشي غادي يولي يجيك ايزي، يعني هادشي غادي يولي يجيك ساهل. وندوزو للسؤال الثاني،
المهم دابا راه هي قالت لكم هذاك الشيء اللي قالت لكم بالالمانيه، راه نشرحه لكم. السؤال الثاني هو واش الانسان اللي غادي يجينا كلاجئ واش عنده واحد عنده لا شونس انه يدير اوس بيلدونغ، يدير خدمه فهمتيني، ولا يقدر يدير مدرسه ديال اللغه. غادي نسول دابا زو تفاتا فخاك است hat man als Asylbewerber in Deutschland eine Chance, sein Leben aufzubauen, also entsprechend eine Ausbildung zu finden, einen Arbeitsplatz, Deutschkurs? Also gibt es Möglichkeiten? Wäre das machbar für Nordafrikaner oder wäre das nicht machbar? Also ich denke, als Asylbewerber, da kommt es drauf an, bekommt man Asyl, hat man einen Asylgrund oder nicht. Bei Nordafrikanern ist das, glaube ich, ganz, ganz schwierig. Unvorbereitet hierher zu kommen und so zu glauben, dass das ganz einfach ist, sich sowas aufzubauen. Nein, ich glaube nicht, dass das einfach ist. Es hat viel mit der Sprache zu tun, es hat viel damit zu tun, ob man sich hier mit den Regeln und mit den Gesetzen auskennt und auch bereit ist, sich daran zu halten. Ich glaube, dass es ganz, ganz viele Regeln gibt, die einem auch erstmal nicht so passen. Und ich glaube auch, dass es ganz schwierig ist, eine neue Sprache zu lernen und auch die Bestimmungen. Eine Ausbildung dauert hier in der Regel, ich weiß nicht, ob man das so sagen kann, 3 Jahre. 3 Jahre, ja, das ist richtig. Da gehört. Warte mal, ganz, ganz kurz. Eine Ausbildung in der Flamand, Liki Bray, geht die Ausbildung oder fährt die Schnee? Rawazon liefert, entschuldigt die Schnee. Ich dachte, ich habe den Rahmen. Hier kannst du weiter. Da gehört ja nicht nur die Praxis mit dazu. Also, wenn jemand ganz, ganz toll malern kann oder auf dem Bau ganz fleißig ist, sondern da gehört auch ein schulischer Teil zu. Und wenn man nicht Muttersprachler ist, glaube ich, ist es ganz, ganz schwierig, diese schriftlichen Prüfungen und sowas abzulegen. Aber ich glaube nicht, dass es unmöglich ist. Da gehört viel, viel Fleiß, viel Motivation und eventuell auch viel Glück dazu, weil man Leute braucht, die sich darauf einlassen. Ja. Ja. Gut, Dankeschön. Gatlikum, أول حاجة Nordafrika, ما عندهمش حرف في بلادهم، يعني كتجي انت هنايا كتجي كدير اللجوء نورمال، كيشدوك كيسمعوا ليك على جديتي كيفاش جيتي، كيديروا معاك ما يسمى بالانترفيو، واحد مقابله اللجوء تما كيسولوك كيفاش جيتي منين نتايا وهادي وعلاش جيتي وشنو قاري شي حاجه واش ما عندك واش عندك شي ديبلوم ما عندك شي ديبلوم. وهادي راه باينه وديجا كنت قلت لكم فيديوهات بزاف هنايا. هي شنو قالت دابا؟ قالت لك ان الانسان ملي جا هنايا اول حاجه يحاول يتعلمها هي اللغه. فوالا الا تعلمتي اللغه غادي تعرف تحكمهم، غادي تعرف تفهمهم، لانه كما قالت هي الاوس بيلدونغ تقدر ديرها، تقدر تخدم وتقدر تو هاست فون دوتشو كورس اند اند ان اربايتس بلاس نيش اتسيل also du hast nur über die Ausbildung die Leute darüber informiert, ne, aber kann man arbeiten? Sagen wir gleich, was man damit يخدم. Also es ist schon so, dass wenn man Deutsch spricht, sich zumindest grundlegend verständigen kann, dass man arbeiten kann. Es gibt ganz, ganz viele Zeitarbeitsfirmen, aber ob das so die Erfüllung ist, wage ich zu bezweifeln. Also natürlich kann man da einen Job kriegen, das wird aber nicht so gut bezahlt und man bekommt nicht das Geld für seine Mühen, was man eigentlich verdient. Von daher glaube ich, je besser die Vorbereitung ist, desto mehr kann man verdienen, beziehungsweise desto mehr Chancen hat man. Und es ist natürlich auch so, dass es auch ungelernte Leute gibt, aber dann arbeitet man meistens auch für einen Mindestlohn. Das heißt, wenn man schon eine gewisse Vorstellung. Entschuldigung, was ist der Mindestlohn hier in Deutschland? 9,40 € habe ich gehört, ne? Ja, ungefähr. Ja, müsste ich jetzt googeln, aber ja, denke ich schon. Es gibt einen festgesetzten Mindestlohn. Natürlich gibt es hier auch einige Leute, die ungelernten Kräften, die keine Ausbildung vorweisen können, auch unmoralische Angebote machen und sagen, ich gebe dir 6 € die Stunde und du arbeitest für mich schwarz. Davon würde ich, wenn ich mir hier eine Zukunft aufbauen will, die Finger lassen. Was ist mit, darf man eigentlich als während des Asylverfahrens Deutschkurs besuchen? Momentan ist es schwierig wegen Corona, aber es gibt durchaus Angebote. In den verschiedenen Unterkünften gibt es Sprachkurse.
ja, so grundlegende Sachen, die die Regeln näher bringen und die Kultur. Und es gibt auch vom Bundesamt dreimonatige Sprachkurse, die man besuchen kann, Okay. wie da die Plätze sind und also wie viele freie Plätze es gibt und wie man die Möglichkeit hat. Das kommt dann auf den jeweiligen Kurs an, Gut, aber wenn dann man kann will, ich dann es, kann man. genau, dann kann ich es erstmal kurz übersetzen, weil es wird ein bisschen lang. مهم قالت لكم ان الانسان يقدر يخدم كما كتعرفوا كما في المغرب كاين هذوك الشركات ديال الوساطه، انت ملي كتجي هنايا خصك غير تكون تهضر شويه اللغه فهمتيني، غير تفهمهم ويفهموك، كتصايب السي في ديالك، كتصايب واحد ليتر دو موتيفاسيون، يعني واحد رساله تحفيزيه ما يسمى بالالمانيه بفيربون، كتمشي كتدفعوا لهاد الشركات الوساطه، هاد الشركات الوساطه هادو تيخدموك بالحد الادنى ديال الاجور، والحد الادنى ديال الاجور في المانيا هو 9 اورو 40 9 اورو 50، يعني ما يعادل 100 درهم، يعني فهمتيني 100 درهم مغربيه، فوالا تقدر تخدم، يعني الخدمه تقدر تخدمها وانت لاجئ. وبالنسبه سولت عاوتاني قلت له واش انسان لاجئ جديد هنايا يقدر يتعلم اللغه الالمانيه ولا يقدر يعني يمشي يزور شي كورس يعني شي دوره ديال تعلم اللغه الالمانيه، قالت لي هو يقدر اوتوماتيك سميتو اوتوماتيك مود الدوله كدير عروض كتبغي الانسان يندمج عندها، كونكوارا كدير بحال كيما تنقولوا حنا شي يقولوا لها كاع دورات تعليميه ولا دورات تعلم اللغه الالمانيه، يعني كما قلت لكم الخدمه تقدروا تخدموها، الاوس بيلدونغ تقدروا ديروه، وحتى اللغه تقدروا تعلموها. دابا غندوزو للسؤال الاخر والسؤال المحبوب للجماهير، واش الالمانيات عزيز عليهم المغاربه والتوانسه والجزائريه نورد افريكا بصفه عامه؟ زود اللي تصفخاك بس دي بليب تصفخاك ليش سو اوفت ان كومنتار كريجا. Mögen die deutschen Frauen Nafris oder Nordafrikaner? Ja, das kann ich jetzt nicht so beantworten. Gibt bestimmt deutsche Frauen, die Nordafrikaner mögen, aber da kommt es auch immer auf den Nordafrikaner drauf an. Und ich glaube, das ist wie in jeder Kultur und mit jedem Hintergrund. Ich glaube, das kommt da ganz stark auf den Menschen an und auf die Motivation, die er hat. Okay, kannst du mal kurz beschreiben, wieso man sich benehmen oder geht das jetzt nach in gewisser Dinge jetzt wie so eine äußerliche Erscheinung, wie man aussehen soll, oder kommt das auf ihr Charakter an? Also du Es als ist Frau, als deutsche Frau, immer beides. wie würdest du dich in einem Nafri Also benehmen? ich glaube, ganz, ganz wichtig ist es, um auch überhaupt Kontakte zu knüpfen, die Sprache zu können, die Sprache zu beherrschen. Weil ansonsten ist die Verständigung Ja, schwierig, es kommt zu sicherlich. Missverständnissen. Dann ist es schon auch gut, wenn man weiß, was sind die Regeln und wie läuft das hier so. Also, ja, und dann glaube ich, wie gesagt, das kommt tatsächlich auf den Menschen an. Natürlich zählt immer der Charakter, aber es ist schon so, dass wenn man Also, sich das erste Mal sieht, spielt das auch das Aussehen eine genau. Rolle. Das heißt, wie ich das jetzt verstanden habe, die deutschen Frauen mögen jetzt nicht das also Materialismus oder materialische Männer, dass man ein Auto hat, dass man so ein Geld braucht, dass man so eine teure Klamotten Ja, das ist immer anträgt. unterschiedlich. Also ich finde das zum Beispiel sehr, sehr, sehr auffällig bei Nordafrikanern, dass sie immer darauf achten, dass überall was draufsteht. Ich persönlich überall eine Marke draufsteht. Ja, ich persönlich finde das ein bisschen prollig, aber Ja, ja, gut. ich würde sagen, weniger ist mehr. Und das ist schon was Charakteristisches, was Ja. ich den Nordafrikanern zuschreiben würde. Ja, aber das kommt auf jede Frau an. Es gibt bestimmt auch Frauen, die das ganz, ganz toll finden und die dann Ja. glauben, der kann mir dann auch so tolle Sachen kaufen und das will ich. Ja, da kommt es drauf an. Alles klar. Ja, ich bedanke mich herzlich bei dir. Willst du noch mal was zu den Leuten sagen? المهم حنا غادي نودعوا الاخت ديالنا فهمتوني، وغادي نقولوا ليها تشيز بالالمانيه يعني بسلامه وداعا، وهي غادي تقول لكم كان سما اوخ فازاغن صحه رمضانكم، زاغ مالها صحه رمضانكم. سها رمضانكم. المهم صحه رمضانكم اخوت. سولت السؤال ديال واش الالمانيات عز عليها تيحبوا نوض افريكا، قالت لي ماشي كلشي ولكن كتبقى ديما الا كان بنادم كيهضر اللغه، يعني كيما قلت كونتاكت دابا انه واحده لا حباتك انت وحبيتي خصك تكونتاكتيها، يعني انت ما تقدرش تهضر معاها بلغه الاشاره،
قالت لي اول حاجه الانسان يكون يهضر اللغه ولا يقدر اي واحد غادي يمشي عنده يهضر معاه، وهذا الشيء ديما تنقول لكم راه باش تعرفوا اخوكم راه تيقول لكم لا فيريتي. وحاجه اخرى سولت عاوتاني قلت له واش الالمانيات ماتريالي فهمتيني، واش كيحبوا الانسان اللي عندي يكون عنده دراهم فهمتيني، الانسان اللي عنده طوموبيل، الانسان اللي عنده خدمه مليحه، الانسان اللي يكون لابس مزيان. قالت لي ما كتظنش كاينين شي وحدين ضروري عز عليهم خص يقول لك جي من الكونت بونكير ديالك شحال فيه وكذا. قالت لي ولكن البلي بار هنايا كيشوفوا الكاركتير ديالك انت كيفاش، شنو عندك في راسك، واش باغي، واش انت بوزيتيف ولا ماشي بوزيتيف. فوالا هذه الحلقه كما قلت لكم الاسئله اللي كطرحوا عليا بزاف، جاوباتكم عليهم المانيا بنت البلاد. قلت لكم شنو كاين ما زادت ما نقصات، هذا ما كان. ما تنساوش خوكم بالسيبورت، تبعونا وخليونا شي لايك ندك مزيانه، وكتبوا لنا لي كومونتير كي جاكم الفيديو هذا. الا بغيتوني مره ان شاء الله كي تحيد عنا الكورونا دي نخرج للزنقه وندير لكم بحال هكا ريبورتاج مع لي زالمو، ما عنديش مشكل هنايا بات بروبليم. هذا ما كان معكم مروكي في المانيا، ربي معكم، وتشاو تشاو تشاو.